Wel, ymunodd gyda ni nawr mae Catrin Anna Edwards sy'n lansio blog arbennig yfory. Gawn ni hanes y blog dy ti'n y man. Croeso cynnes i ti ato ni, diolch i ti am ddod mewn. I ti'n byw gyda cyflwr bipolar yn rhaid ti. Alle ti esbonio tipyn am hwn i ni nawr? Ie, dim problem. Wel, yn gryno, mae pobl fel fi sy'n dioddau o bipolar neu yn hwylder deubegwn yn y Gymraeg yn dioddau o problemau gyda'i hwyliau, so mood disorder yw e, neu chi'n dioddau cyfnodau o fod yn isel ac yn uchel, a'r cyfnodau hynny yn rhai eithafol iawn. A pryd ddechreuodd hyn gyda ti de? Yn edrych nôl, wedi bod yn dangos symptomau sy'n yr ysgol uwchradd, ond heb cael y diagnosis tan 2016, yn Ebrill 2016, ond wedi dioddau o cyfnod o fod yn uchel, sef mania maen nhw'n galw fe, yn 2014. So, na pryd dechreuais i cael gofal a pobl yn cadw llygad ar y cyflwr de. O ti'n falch i glywed beth oedd e, bod o leia ti'n gwybod beth oedd y reswm? Ie, oedd mae'r selden yn wahanol, achos fi'n teimlo bod e'n lot fwy common, ond o ran y cyfnod o fod yn uchel, oedd e'n brofiad mor bonkers, ond i ddim yn actually'n deall o gwbl, a wedyn 2 flynedd ddiwedd arall i cael deall bod mae rhywbeth mae afiechyd oedd e'n rhyw fath o relief de. Odi fe'n y fath o gyflwr wedyn de, falle allu ti ddino yn y bore a gwybod, byddai y pegwn ma diwrnod hyn, y pegwn na, yn neud fe'n rhywbeth sy'n dod mlaen yn raddol de? Mae yna wahanol fathau o fel cyfnod episodes maen nhw'n galw fe, arbenigwyr yn galw fe, ond gyda fi'n bersonol, mae fel arfer cyfnod o'r blwyddyn sy'n trigro, fi fwy apt i gael episod, sef o'r mis Chwefror i mis Ebrill, sy'n deillio actually gyda prin collau sy'n nhad yn ifanc yn y mis Chwefror. So fi'n eitha ffodus yn yr ystyr fi gallu paratoi fi na'n gwybod pa precautions i gymryd ar gyfer y cyfnod hynny. Dwi ddim felly'n digwydd pob blwyddyn, ond mae fe wedi'n bendant gyda fi ers i fi cael, mae wedi bod fwy apt i fi gael adeg ni'r blwyddyn. Beth i ti'n neud felly, cyn bod ti'n gwybod, cyn bod ti'n rhagweld falle bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd? Yr symptom cyntaf sy'n digwydd y fi cyn cael episod yw diffyg cwsg neu cysgu'n ormodol. Mae fe'n dibynnu ar pa fath o hwyl fi'n mynd ynddo. Ond mae insomnia yn rhywbeth fi wedi bod yn dioddau ers 10 mlynedd bellach. So yn bendant trial sorto'r cwsg mas trwy at meddyginiaeth, pethau fel ymarfer corff ac ati, cadw'n cysylltiad gyda'r doctor lleol. Mae lot o bethau gallwch wneud, ond bendant chi goffod newid eich ffordd o fyw bron, a triniaeth, therapi siarad ac ati. Maen nhw gyd yn hanfodol pam chi yn dioddau o'r cyflwr. Ond ti'n rhan nawr o waith ymchwil yn wyt ti sy'n falle helpu bobl sydd ar cyflwr yn dweud. Gallai ti gweithio ti bach am hwnna? Basically, y National Centre Mental Health, ces i'r fel rhyw fath o referral gyda i gwrdd â un o'r professors pryd pa ges i'r diagnosis gan fy mod i moyn plant yn y dyfodol. A pan chi'n dioddef o rhywbeth fel afiechyd bipolar, mae beichiogrwydd yn gallu trigro episod achos yn amlwg mood disorder, hormones a phethau ac ati. So na beth yn wreiddio ges i groesawu i'r National Centre Mental Health, ac ers hynny wedi cytuno i fod yn rhyw fath o study nhw. Mae miloedd o bobl yn neud a pobl sefydlog hefyd yn neud mwyn gweld beth yw'r triggers a beth yw'r materion amgylcheddol a genetig sy'n chwarae ran yn iechyd meddwl a pa mae pobl yn dioddau, a mwyn gwella yr system iechyd meddwl gyfer y dyfodol o ran diagnosis ac ati a deall y materion. Wyt ti erbyn hyn, nawr o'r wythnos hon, yn mynd i lansio dy vlog dy hun. Sonia am hyn. Byw gyda bipolar.com fydd y blog. Mae'n cael ei lawnsio nos y fory am 7 o'r gloch. Nath e dod yn reiddiol, yr syniad tu ôl wneud y blog yn reiddiol, oedd yn amlwg i godi ymwybyddiaeth o bipolar, ond hefyd i ehangu dealltwriaeth bobl ynglyn â'r afiechyd. Ond ers mynd ati ysgrifennu, mae fe'n od fel i fi wedi dod i weld bod yn rhyw fath o therapi i fi hefyd. Ti'n agor y llifddorau. Ie, ysgrifennu eich teimladau, mae fe gyd yn ei synwyr, ond hefyd ehangu'n ystyriaeth i o'r afiechyd, achos fi dim ond yn gwybod am fy sefyllfa personol ond mae cymaint mas na sy'n dioddau. Mae pob 4 person yn dioddau o iechyd meddwl yn gyffredinol, heb sôn am bipolar hefyd. Pa bod wahanol? Odi. Mae fe'n effeithio pawb yn wahanol, mor wahanol, fel
Ie. So ran y wefan wedyn, ti'n amlwg yn mynd i fod yn cyfrannu ato fe. Wyt ti'n mynd i gynnig i bobl arall, i gwahodd bobl arall i roi di profiadau nhw? Os, bydd rhyw fath o tab na le bydd chi'n anfon neges ata i, a bydd y neges na'n gyfrinachol wrth gwrs, ond bydden ni'n yn hangen styriaeth i o bipolar a gallu sôn am profiadau pobl gwahanol wedyn. So odi, mae hwnna'n opsiwn y fyd gyda'r blog. So, Yn Gymraeg? Ie, yn Gymraeg. Yn Gymraeg i gyd. Odi, o'n i'n teimlo bod hwnna'n bwysig, achos ers i fi bod dan yr gofal iechyd meddwl, bod fi'n siarad Cymraeg dyna'n ddoctor teuluol, oedd popeth yn cael ei wneud yn y Saesneg. So, wel, yn iaith gyntaf yw Cymraeg, so dda'n neis gallu siarad yn mhryladau i yn yr iaith fi'n gytrefol ynddo. Ond hefyd, mae fe'n agor drysau bobl sydd ddim mor gyffyrddus i siarad Saesneg i clywed Cymraes falle yn siarad rhywun lleol neu rhywbeth fel yn siarad am profiadau sy'n digwydd. Atgoffa ni eto, te nos y fori? Nos y fori, 7 o gloch, bywgydabipolar.com. Wel, mae hwnna'n syniad gwych. Pob hwyl i ti gyda popeth. Mae Milion wedi bod ar y sgrin hefyd. Diolch yn fawr i ti. Diolch.